Дуьнен чу хьо миччахь хилча а, яра Нохчийчоь, яра даймохк даг чуьра суна дӀагӀертарехь, со нохчо ву аьлла, ала йиш йолчу сагана цхьанне а даг чуьра дӀабала йиш йолуш мохк бац яра. Яра вай массеран юкъара бу, Дала мукъалахь. Дуьненан йиъ маьӀӀе хьо кхаьчча а, хьо тӀаьххьара кхуза хьакхача везийла хаьа, тӀаьххьара некъ яра даймохк бу. Цуьнан дерриге а дахар доьзна дара халкъан искусстваца, нохчийн культурица. Сих, цӀийх дӀаийна даймахкан хазалла, цуьнга болу безам шен кхоллараллехь хьовсархошна бовзийта цо. ДӀаяханчу оьмарехь нохчийн культурехь йоккха ларъярна болу говзанчий Магомедов Султан, Хамидов Ӏабдулли, хореографехь Алиев Хьасан, иштта кхидӀа болчу а могӀарера ву Мальцагов Докка. «Вайнах» ансамблехь дӀаболийна кхоллараллин некъ баккхийчу кхиамашца боьзна бара. Бераллахь дуьйна ас ойла йинарг халхар, искусство, сцена, цуьнан бен сан ойла хилла яц, цул тӀаьхьа кхечанхьа сайн рицкъ лаха аьтту хир бара техьа сан аьлла, тӀаккха строительствехь болх бина ас Ачхой-Мартане. Ачхой-Мартанехь шина совхозе болх бина ас, рицкъ лаха дезаш хилча, стаг муьлхха болх хьаэций, болх бан, рицкъ а лаха, но беза а безаш, цуьнца искусствоца хуьйцур бара-кх аьлла болх сан даг чу бижина бац цкъа а цкъа а. Эсамбаев Махьмудах яьккхина фильм гинчу миноташкахь кӀанта сацам бира шен дахар халкъан искусствоца доьзна хилар, и коьрта Ӏалашо хӀоттийна вахар. Иза вайна ма-гарра кхочуш хили. Тхан ден накъост вара. Оцо иштта тхан дай вовшахкхетачу меттиге цара шайн бераш дахка дара. Тхан дас со вигара, оцу Абус шен кӀант валавара. ТӀаккха иза хаза хьалха волуш вара иза. Со хьаьгна вара цунах. ТӀаккха цул тӀаьхьа 64-чу шарахь, 65-чу шарахь юкъаелира «Я буду танцевать» бохуш Махьмуд Эсамбаевн кино. ТӀаккха эцциге цхьа кийра, цхьа муха ала цунах, цхьа къуркъум хьевзина дуй, сан цӀий меттах даьккхина, ял гӀуллакх доцург кхин ас хӀума лелор дац-кх аьлла, иштта ойла хилар сан, амма хӀета иштта со профессиональный артист хир ву, иштта нахана юкъе иштта аравалар хир ду-кх сан аьлла, цуьнан ойла-м яцара суна, иштта со халха ваьлчхьана, оцу ансамбле со хилчхьана, суна бера а дацара цара со шайна юххе витчхьана, ас тоьуш иштта хьал дара-кх соьга цу заманахь. ХӀора шарахь республиканский смотраш хилар оха вайн ДегӀастан чу. ТӀаккха специалисташ кӀезиг бара, ярташка болх беш, халхара говзанчаш кӀезиг бара. ТӀаккха вайн министерствос хӀун дара хьуна аьлча, цу заманахь хиллачу Вахамеш Татаевс, цара ансамблера массо а артист, яккха цӀе йолуш волу, оцу хӀуманна говзалла, лакхара говзалла йолуш болу нах, массо а районе цхьацца дӀавахийтара, 15 дийнахь цара болх бара оцу районашка. ТӀаккха цул тӀаьхьа уьш кхуза гӀали тӀе вовшах а кхетий, иштта кхуза гайтара шайн говзалла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, оцу хенахь Мухамедов Ӏабдул, Дала гечдойла цунна, тӀаккха Бараханов гӀар бохуш ши ваша вара, Шалвин ши ваша, дукха чӀогӀа говза халхо волуш. Ши ваша вара шиъ. И шиъ иштта кхалхар нисделира, хаза ши ваша вара иза, Ӏаламат. ТӀаккха цара иштта ког баккха Ӏамавара. ТӀаккха юха Акбулатов Тамерлан боху шуьйтар. Цо иштта дуьххьара ког баккха, иштта сцени тӀехь дерг иза гайта, иштта цуьнан ницкъ кхечира. Амма коьрта дерг Хьасан Алиевс. Цо иза дукха чӀогӀа исбаьхьа Дала похӀма делла саг вара иза. Цуьнга кхочуш тахана а вац окху Северный Кавказе иза санна лакхара говзанча, я хилла а вац. Иштта цо Ӏамош, иштта цхьаммо дӀабаьхьира ас. «Вайнах» ансамбль дахар дара чолхе, 20-гӀа бӀешо чекхдолуш, 21-гӀа бӀешо долуш ихна шераш санна. Делахь а, ансамблан дахаран исторехь шен могӀанаш дитира Доккас. Массо а хӀуманна шен зама ю, цхьа хан йогӀу шен хуург кегийчарна дӀакховда дезаш. Иштта нисделира Доккас Москвахь кхоьллира берийн ансамбль. Хелхар доцург нохчийн мотт, гӀиллакхаш Ӏамадо цо кхоьллинчу школехь. 90 сов бер хӀора кӀирнахь «Чайка» олучу зал чохь вовшахкхета. Берийн тоба гуллора даймехкан марзонах пайда эца. Йоккхачу Москвахь нохчийн берийн жима тоба. Дукха хан ялале цара гайтара шайн говзалла Европерчу яккхийчу сценаш тӀехь. Москва дӀа а вахана, цига ас хьалхарчу шина-кхаа шарахь «Башлам» аьлла цӀе тиллира цигарчу сайн школана. ТӀаккха со оцу школе хьалакхиъна волу дела, иштта Хьасане болчу безамана а, ларамана а, тӀаккха иштта чӀогӀа цӀе йоккхуш хилла ансамбль яра иза, Хьасанан ансамбль, цуьнан школа. Юха цул тӀаьхьа кхуза республиканский пачхьалкхан берийн ансамбль хьайиллира «Башлам» аьлла. Оцу Хьасанан жима волу вашас хьайиллира иза. ТӀаккха делахь вешица, нанас дена вина вешица цӀе къийса бакъо яц-кх сан аьлла. Цул тӀаьхьа со Стеллех, Махьмуд Эсамбаевн йоӀах, цуьнан вешин берех дага а ваьлла, цара чӀогӀа дика ду хьо Махьмудна дукха а везар, тхан доьзалца хьан гергарло а хилла тхуна, хьо везна а ву, везаш а ву, ахь цуьнан цӀарах школа хьайиллича, тхуна хазахетар дара аьлла. Иштта цара бакъо а елла, цара пурба а делла, ас и школа хьайиллира, тахана и школа болх беш ю, Дала мукъалахь. Оцу школехь сан ненан мотт, вайнахская этика, хореография, халхарш. Иштта кхо предмет йолуш. Ткъа соьца болх беш хьехархо Уциева Лилия ю, кандидат филологических наук. Ӏаламат оьзда, оьзда зуда ю, иштта шегара беркат дуй берашна а, суна а хьадолуш, дика саг ю иза. Кремлехь шайн куьйгалхочун сий деш, Россин хьакъ волу а халкъан артист званеш еллачу зал чохь гайтара шайн башха говзалла. Дахарехь атта хуьлуш дерг атта карахдолу, Доккин искусствехь болу кхиамаш доггах къахьегарца шена хуург ца кхоош юххерчаьрга пайда эцийтарх боьзна бу. Хьалакхуьуш йолу вай тӀаьхье, вайн гӀиллакх, вай оьздангалла, шаьш мичара ду, мича къомах хьадевлла, яхь, эхь, бехк, ша дерриг иштта со санна болчара иштта иза Ӏама а деш, иштта хьалакхиош тӀаьхье а ю. Бакъдерг ала деза, гӀиллакхаца, ларамца чӀогӀа дика тӀаьхье ю хьалакхуьуш ерг аренца. Школа искусств имени Махмуда Эсамбаева под руководством Доку Мальцагова. Встречайте, те самые очаровательные, талантливые дети. Вы увидите всё сами. Встречайте. Mahmoud Esambaev Ensemble. I can tell you, I saw them last night. These are children from the Chechen area of Russia. Please, you know what they've been through. Give them the biggest welcome you could bring anyone. Ladies and gentlemen, the Mahmoud Esambaev Ensemble! Дийла вай театрехь, сцени тӀехь, филармонин сцени тӀехь хала волчу хенахь къайлаха яха а йоьдий, зал чу охьа а хуий, хьош хуьлура со цунна репетицеш йолуш а хьожура. Церан шайн вайнаховский репетицеш йолуш хьожура. Суна чӀогӀа цхьа масал литтина саг ву иза. Со дукха жима йолуш дуьйна схьа, суна хазне санна чӀогӀа цхьа наставник аьлла вай, хьехарш деш. Нохчийн йоӀ муха хила еза, цунна болар муха хила деза, цунна йистхилар муха хила деза, цунна елар муха хила деза. И массо а хӀума цхьа хьоьхуш гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла. Цхьа коьрта хьехархо хилла чекхваьлла ву суна Докка. Искусство Ӏалашо, соьга хаьттича, тахана шен къоман уггар дика дерг, уггаре сийлахь дерг, кхечу къаьмнашна довзийта, шен тӀаьхьа хьалакхуьуш йолчу тӀаьхьенна, яра хьан истори ю хьуна аьлла, цунна масал гайта. Дика дерг дуй, оьзда дерг, сийлахь дерг. Иза нахана довзийта, хьалакхуьуш долчу тӀаьхьенна иза Ӏамо а, царна иза гайта а, царна иза хаийта а. Ша миччахь велахь а, ша мича къомах ву, декхар дуй, иштта паргӀатвала йиш йоцуш, массо а хенахь а, иштта цхьа дахчийна болат санна дуй, аренца къаьсттина вайн тӀаьхье юй, иза хилийта, иштта Ӏалашо ю аьлла хета-кх суна. Ас кхиош долу 13 шарахь масийтта эзар бер чекхдаьлла Совалчохь. ТӀаккха, Далла бу хастам, цхьа бер ас Ӏамийна долчу берах, я со дика ву бохург дац иза, иштта сурт, иштта нисдина-кх иза, цхьа бер вонаш новкъа даьлла аьлла хезна дац суна. ТӀаккха нагахь санна оцу дайша-наноша шайн бер нийсачу новкъа далахьара, ледара ма хилахьара, вон дерг ма Ӏамадахьара аьлла кхеташ ца хилчи, цара уьш Совалча кхиболчу хьехархошна дуьгур дацара. ТӀаккха субботехь, кӀиран дийнахь, оцу шина дийнахь, ши ду церан мукъа, оцу берийн, оцу шина дийнахь уьш мукъа ца бита, вочу хӀумане уьш ца кховдийта. Эцу Манежный площади сигарка йохкаш ийзош, уьш ца Ӏамийта дуй, цара иштта со волча, со санна болчарна шайн бераш дӀа а дигий, Ӏамадан, гӀиллакхе ду, аренца тешаме ду Москвахь долуш долу, ас Ӏамош долу бераш. Суна сайн бераш санна дукха а деза, царна со а веза. ТӀаккха со воккха векха тахана, Дала иштта сайн а аьтту белла. Докка ша жима волчу хенахь дуьйна долу куц-кеп долуш таханлерчу дийнахь а хета суна. Тахана иза цӀахь вац, республикехь вац, делахь а вай хӀокху вай лелочу гӀуллакхана, ша хьалха баьккхинчу балха тӀехь, къоман гӀиллакхаш, оцу халхара тӀехь къа а хьоьгуш, тахана а тӀехь схьавогӀуш ву. И суна схьахетарехь цо лелош дерг мелла а мехала хета аьлла хета суна, хӀунда аьлча кхузара цӀера ваьлла стаг оцу халхарца делахь, гӀиллакхашца делахь, муьлхха а творческий стага лелош долу гӀуллакх, хӀара болх иштта хила беза хьуна аьлча, тоам ца бо, цо оцу белхан декхаршца, къоман гӀиллакхаш цхьаьний ца лелийча, цуьнан болх ца хуьлу. И гуттар а билгалбоккхуш ву Докка. И жима волчу хенахь а вара куц, къамел оьзда долуш. Тахана цуьнан хилла хийцам боккха ца хета суна, иза корта къежбалар доцург. Куц тоха лериниг ду, къамел тоха лериниг ду. Цуьнан адамана дика хила лаар, цуьнан адаман сагатдар. Иза тахана чӀагӀдалар доцург кхин эш хӀума дац. Адамех вон дош ца алар, шена хиллехь халахетар къайладахьар нохчийн къонахчун коьртачех цхьа амал ю. И собар, барам боцуш цуьнгахь ду. Сатоха а, лела а хааро дуккха а зӀенаш, гергарлонаш латтайо цо нахаца, дуьне мел ду. Европерчу массо а пачхьалкхашкахь, Америкехь, Африкан масех пачхьалкхехь хилаза меттиг хӀокху дуьнен чохь йисна а яц. Делахь а даймахкал мерза хӀумма а дац-кх турпалхочун. Тахана цӀа богӀу некъ, и шен ламанца йолу жима юрт дагна йовха луш, цхьана а меттехь шена ца хуьлу синтем луш ю, боху цо. Вай Сибрехула цӀа даьхкичхьана, оха лолах цхьаьна оха ураме Ӏийна ду тхо. Деллахь, суна кхарил дика йолу семья ецара оха тхан лолах, оха юьртачу. Жимачуьнца жима а, воккхачуьнца воккха а волуш, кхеран да. Нахана веза а везаш. Цо аьлларг аса нахана къобал а деш, нахана бакъ а хеташ. Далла дуьхьал аса а дӀавахана, нана а дӀаяхана. Нана иштта оьзда стаг яра, гӀиллакхе яра, чу веана стаг везаш яра. Юха я бераш шаьш цхьанна а нахана новкъа боцуш, с 1 по 10 класс яккхаллалц шайн деша а дешаш, шайн белхаш а беш. Жимачуьнца жима а волуш, воккхачуьнца воккха а волуш, Ӏуьйре дика, суьйре дика, де дика дайла бохуш, иштта я бераш иштта хьалакхиа а дина, Далла дуьхьал уьш дӀабахана, йош кху меттиге нахана новкъа а боцуш, шайн гӀуллакх деш бара семья ю. Юьртара баккхийчу нахана, доккхий ден нийсархошна хазахета и хьажа-хотту цӀа веача. Шайна цо генара махкара дахьашалла совгӀаташ дуьйцу цара. Ӏарбойн пачхьалкхера КъорӀа-Дар совет Ӏедал уггар луьра долчу заманчохь шайн луларчу баккхийчу нахана дика хозуьйтуш йолу аппараташ, иштта кхидӀа а цара шен ницкъ кхоччу кепара там бо Доккас тахана. Шен дахарехь харц мехаллаш коьрта а ца хеташ, бакъ йолу мехаллашца ша мел деш дерг дустуш чекхваьлла. И санна адамаш вайн халкъалахь масаллин цӀе йоккхуш хилла даимна а.